Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Intan Hartini. Saya dari Prodi S1 Keperawatan kelas 2C Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Saya ada tugas mata kuliah Keperawatan Medikal Bedah yang akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk mengembalikan atau memelihara prosesnya otot-otot pernafasan dan juga membersihkan sekret dari bronkus dan juga membersihkan perjalanan pernafasannya. Saya sudah mengidentifikasi nama pasien atas nama Ibu Ati, umur 53 tahun, dan saya sudah mencuci tangan dan menyiapkan alat-alat untuk tindakannya. Ada air hangat, ada pospurtum, ada handscoon, dan juga handuk. Saya akan memberikan minum pada pasien. Selanjutnya, Ibu akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif selama 3 kali. Yang pertama, letakkan dulu tangan Ibu ke arah dada. Baik. Yang satu lagi ke perut Ibu. Di sini Ibu. Ya. Atur posisinya dulu Bu senyaman mungkin. Kalau sudah, tarik nafas Ibu. Hembuskan. Tarik nafas lagi. 1, 2, 3. Hembuskan. Tarik nafas lagi Bu. Hembuskan. Baik, selanjutnya saya akan meletakkan handuk ke bagian dada Ibu. Seperti tadi Bu, tangannya. Ya, benar. Ibu ikuti instruksi saya ya Bu. Nanti Ibu atur pernapasannya sampai 2 kali. Nanti yang ketiga kalinya dahak Ibu keluarkan ke pospurtum. Kita mulai ya Bu. Ya. Atur posisinya dulu Bu, nafasnya. Tarik nafas Ibu. 1, 2, 3, tahan dulu, hembuskan. Tarik nafas lagi Bu. 1, 2, 3, hembuskan. Yang terakhir, tarik nafas Ibu. Keluarkan. Baik Ibu, gimana sekarang rasanya? Apakah sudah nyaman dari pernapasannya, dari batuknya juga? Bagaimana sekarang Ibu? Alhamdulillah sudah. Baik, terima kasih Ibu. Saya mohon pamit. Nanti kalau Ibu keperluan sesuatu bisa menghubungi saya di ruangan perawat. Terima kasih Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hasil dokumentasian dari tindakan nafas dalam dan batuk efektif
warna sputumnya kehijauan, respon pasiennya sangat kooperatif, dan juga eksistensinya kental, tanda tangan oleh perawat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.